Ya pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami di program Dokterku, disiarkan langsung dari Studio L Sinta TV 94,8 FM Fit Radio Bandung dan 95,7 FM Fit Radio Semarang. Masih bahas mengenal batuk dan permasalahannya bersama dengan Dr. Iwayan Agus Putra SPP. Beliau adalah dokter spesialis paru dari RSPAD Gatot Subroto. Dan Dr. Iwayan, dilanjutkan kembali ya. Jadi tadi ini bagaikan ilustrasi seorang detektif deh gitu ya. Jadi ketika ada dapat clue satu nih batuk, tapi harus cari tahu nih sumber atau akar masalahnya di mana. Karena tadi bisa membuka pintu mana saja gitu ya dok ya. Penyebabnya juga macam-macam. Cari taunya tadi paling enggak ronsen dada sih ya, tadi dokter katakan. Itu jadi standar masnya atau mungkin ada pemeriksaan tambahan lainnya juga dok, tergantung dari hasil wawancara atau temuan di lapangan juga sih. Kira-kira bagaimana tuh follow up-nya atau step by step-nya lah. Ya, memang batuk ini kan kelihatannya ringan gitu, tetapi memang kadang kita sulit mencari penyebabnya apa. Untuk mencari penyebabnya, kita melakukan pemeriksaan yang standar dulu. Yang standar artinya yang mudah, yang cepat, yang bisa untuk melakukan diagnosisnya apa. Yang paling mudah itu adalah memeriksakan fototorak tadi, foto ronsen dada. Nah, kalau itu misalnya normal, nah kita perlu mencari pemeriksaan yang lain, kira-kira ke arah mana gitu. Kalau misalnya kita curiga dia asma, nah kita memerlukan pemeriksaan uji fungsi paru namanya. Nah dari uji fungsi paru itu kita menemukan bahwa ini dia ada asmanya gitu. Atau kita memeriksakan fungsi lambungnya, ya. Atau kita memeriksakan jantungnya, EKG-nya, karena seperti saya katakan tadi bahwa batuk tidak pure dari saluran nafas. Nah, itu kita semua cari ya, sampai menemukan diagnosis yang tepat. Nah, setelah kita temu diagnosis, baru kita terapi diagnosisnya. Jadi kita tidak memberi terapi gejalanya. Gejalanya seperti batuk itu kita terapi tambahan. Yang utama adalah apa sih penyebabnya. Oke, gitu, ya. Coba ditahan dulu sebentar. Ya. Ini ada penelpon masuk ya dok ya. Kita sapa dulu. Halo. Halo, selamat pagi. Iya, dengan Ibu Endang, bukan? Bukan ya? Iya. Oh benar. Ya. Aku hafal nih ya, karena suaranya udah familiar di kuping aku. Bu Endang dari Pemalang. Ingin bertanya apa kepada Dokter Wayan? Langsung saja pertanyaannya, Ibu, silakan. Iya, terima kasih. Iya. Untuk darah yang masif itu tindakan kegawat daruratnya itu apa ya dok? Apakah harus kompres di dada atau gimana dok? Bagaimana tadi keluhannya Ibu? Keluarnya apa Bu? Batuk darah. Oh, batuk darah. Ya. Iya, batuk darah yang terus-menerus itu tindakan kegawat daruratnya itu apa? Dokter Wayan, ada yang ditanyakan dulu kepada Ibu Ya. Endang seputar pasien yang ditanyakan? Atau bisa langsung tanggapannya? Ibu, dari di rumah ada yang menderita batuk darah gitu ya Bu? Maaf. Iya, ada. Iya. Oke, batuk darah. Terima kasih. Batuk darah merupakan salah satu emergensi ya, kegawatan yang harus segera ditanggulangi. Jadi sekecil apapun batuk darah itu, kita harus segera ditangani karena kalau tidak nanti timbul namanya aspirasi. Jadi kalau darah itu tidak dikeluarkan, dia akan menutup saluran napas sehingga pasien jadi sesek, ya, dan itu berbahaya. Yang utama penderita harus tenang, ya, ditenangkan dulu, berusahakan untuk membatukkan darahnya mengalir, ya, mungkin memang tidak nyaman kelihatannya, kepalanya direndahkan karena darah itu kan cair, jadi dia mengalir terus ke bawah. Setelah tenang, ya mungkin baru kita lakukan pemeriksaan-pemeriksaan tambahan tadi, gitu. Dan sangat dihindari menggunakan obat penekan batuk yang namanya antitusif, karena itu justru nanti akan mengakibatkan lebih parah, jadi tidak bisa dibatukkan. Jadi intinya kalau pasien batuk darah itu salah satu kegawatan, meskipun itu batuk darahnya tidak banyak. Nah itu harus ditelusuri lagi batuk darahnya, mungkin
dahaknya itu kita periksa, sputumnya, kemudian foto ronsen, ya. Kemudian mungkin perlu pemeriksaan tambahan-tambahan di rumah sakit. Itu namanya bronkoskopi. Bronkoskopi itu artinya dimasukkan alat ke dalam saluran napas, kita teropong, kita cari sumber pendarahannya, terus kita lakukan pemeriksaan di situ, diambil spesimennya, gitu. Ini apakah kuman, mungkin apakah ini nanti jadi suatu tumor dan lain sebagainya. Jadi itu awal gejala yang cukup serius, Bu. Mungkin nanti sebaiknya segera dibawa ke rumah sakit, kita ngulangi, ya. Mengenai kompres di dada tadi juga sempat ditanyakan itu bagaimana untuk meredakan gejalanya barangkali ya? Oh iya, itu boleh-boleh saja. Ya intinya untuk menghentikan perdarahannya. Jadi kalau diberikan es atau kompres dingin mungkin terjadi namanya penyempitan pembuluh darah yang keluar darah tadi. Ya, tapi itu sebaiknya harus segera dicari penyebabnya. Itu mungkin banyak bersifat sementara saja gitu. Soalnya ini emergency tadi ya dok. Ya, batuk tadi batuk berdarah, terus ada juga kan batuk kering, batuk berlendir lah atau apa macam-macam ya dok ya. Ini infeksi entah itu mungkin apa bahkan ada yang keganasan atau apa, makanya perlu dilakukan pemeriksaan lebih detail ya dok ya. Oke, disapa dulu lagi ya dok ya penelponnya. Baiklah, halo. Halo, selamat pagi dok. Pagi. Silakan Ibu siapa? Langsung ke Dokter Wayan ya. Ya. Ini dok, Ibu siapa Bu? Maaf. Ibu Alin. Ya, silakan. Anak saya kan umur 17 tahun. 17 tahun. Kemarin kan kena distal ani, terus mau dioperasi, pas di ronsen ternyata ada TB paru gitu. Ada TB paru. Terus sekarang lagi nggak jadi operasinya. Tertunda ya. Lukanya mendingan gitu, sering. Terus pas minum obat, ini udah 3 bulan ya minum obat. TB. Ada efek sampingnya nggak itu dok? Oh iya. Silakan dokter, ada yang ditanyakan kepada Ibu Alin seputar anaknya yang berusia 17 tahun. Terima kasih Bu, itu usia putranya 17 tahun, mau operasi, kemudian dalam perjalanannya ditemukan di parunya ada TB paru ya, TBC paru. Untuk diketahui TBC paru itu mempunyai gejala apa saja. Jadi tidak hanya batuk saja, tetapi bisa gejala batuk, sesek, demam, kemudian keringat malam, nafsu makan yang menurun gitu. Tetapi harus diketahui bahwa TBC ini bisa tuntas, bisa sembuh tuntas, bisa normal, ya tidak ada masalah. Yang penting minum obatnya rutin, minimal 6 bulan. Nanti dokternya setelah 2 bulan mengevaluasi dengan foto ronsen, kemudian pemeriksaan dari dahaknya, kemudian mengevaluasi klinis namanya, apakah nafsu makan sudah bagus, batuknya berkurang. Terus yang terakhir juga mengevaluasi efek samping obat. Karena obat yang diminum kan tidak hanya satu, tetapi ada 4 macam obat. Tentu mungkin ada menimbulkan efek samping. Dan efek samping itu bermacam-macam. Mungkin bisa gatal, bisa mual, bisa muntah. Intinya obat itu tidak boleh dihentikan. Terputus gitu terputus. Kalaupun ada efek samping obat, sebaiknya segera Ibu ke dokter yang merawat. Nah nanti di dokter itu akan memodifikasi obatnya. Obat apakah sih yang lebih aman diberikan, memulainya seperti itu. Mungkin itu jawabannya. Jadi sebenarnya kalau untuk efek samping bisa dikonsultasikan ke dokter yang menanganinya langsung ya. Tapi yang terpenting adalah kalau untuk penanganan TB itu obatnya nggak boleh dihentikan atau terputus sebelum waktunya gitu ya dok ya. Karena justru efek samping dari obat yang istilahnya terputus itu apa dok yang perlu ditekankan? Karena ini kan antibiotik ya. Itu mungkin buat masyarakat umum sih dok. Karena kan banyak juga yang merasa enakan gejalanya, anaknya juga mungkin ngerasa udah nggak mau minum lagi. Gitu. Sudah enakan gitu ya. Kadang minum obat 1 bulan, 2 bulan pasien sudah tidak ada keluhan lagi untuk pasien TB. Tetapi tetap obatnya harus diminum sampai 6 bulan ya. Karena sifat kuman TB itu lambat berkembang biak, tidur gitu, bangun lagi sehingga memerlukan obat yang sampai 6 bulan. Nah, dalam perjalanan itu mungkin
minum obat setiap hari 4 biji, gede-gede lagi, ya mungkin merasa mual, terus kadang merasa gatel, kadang kesemutan, ya itu bagian dari efek samping obat. Tetapi efek utamanya kan untuk kumannya TB itu. Nah, efek samping ini kita tangani dengan baik, ya, sehingga pasien tidak sampai putus obat. Gitu. Oke, coba disapa dulu sebentar ya. Baik, halo. Halo, Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ibu. Dengan siapa di mana? Dengan Ibu? Ibu Dian Tahun. Baik, ingin tanya apa? Langsung saja ke Dokter Wayan ya. Selamat pagi dokter. Pagi Ibu. Dok, waktu Ibu usia 55 itu kan berat badan saya ideal ya dok. Ya. 56 gitu. Nah sekarang usia 60 itu berat badan saya lumayan tambah beratnya sekarang 66 dan lumayan banyak. Itu belakangan ini kalau tidur itu suka kesedak. Setelah kesedak itu terus saya kebangun terus batuk, itu kenapa ya dok? Oke. Oh, ya. Ada yang ditanyakan dulu kepada Ibu Diannya, dokter? Itu mulai kapan Bu tersedaknya? Ya tidak sering sih, sebulan sekali itu kadang-kadang seperti itu gitu loh dok. Itu kenapa ya dok? Itu sampai Apa karena saya tambah berat badan atau bagaimana? Sampai henti napas Bu, maaf, sampai enggak ya, sih. tersedak gitu. Cuma ya. Tersedak terus kebangun terus akhirnya batuk, begitu aja, batuknya sih enggak ini. Ya. Ibu ada, maaf Ibu kalau tidur ngorok gitu setelah berat badan meningkat? Enggak ya? Ya. Bisa langsung beri tanggapan dokter. Ya, terima kasih Bu. Jadi memang berat badan juga bisa mempengaruhi gejala. Jadi kalau terlalu obesitas itu bisa menimbulkan namanya sleep apnea. Jadi dalam tidur kadang-kadang tersedak dan napas berhenti sebentar, pasien terbangun. Ya, itu karena saluran napas atau lidah kita ke belakang atau saluran napas kita agak menyempit seperti itu. Itu harus dites dulu apakah ini penyebabnya memang namanya sleep apnea. Jadi henti napas pada saat tidur, terbangun sehingga pasien jadi batuk-batuk. Kalau gejala lain tidak ada, itu mungkin namanya sleep apnea. Kita harus tangani itu, memang ada tesnya juga dan ada juga namanya alat untuk mengatasi itu. Jadi itu perlu penanganan lebih lanjut karena penyebabnya kan berat badan meningkat, kemudian tersedak pada saat tidur. Itu seperti itu. Sleep apnea gitu ya dok ya. Oke, itu mungkin yang bisa dicari tahu lebih dalam lagi ya. Dan tapi sebenarnya gini dok, untuk melihat ada bedanya nggak sih antara batuk yang dialami oleh orang dewasa atau mungkin anak-anak gitu ya? Karena kan anak-anak juga dengar-dengar sering juga mengalami hal yang seperti itu tadi ya. Mungkin nggak sih ada kaitannya dengan selain berat badan, usia juga atau alergi, kontak dengan alergen atau suasana ruangan saat tidur mungkin terlalu dingin suhunya atau apa jadi membuat terbangun atau apa, kan kita nggak tahu juga tuh dok. Bagaimana dok? Ya, terima kasih, pertanyaannya bagus sekali ya. Memang kalau anak itu beda dengan orang dewasa. Meskipun badannya gede, umurnya muda, itu namanya anak-anak. Atau sebaliknya badannya kecil tetapi umurnya tua, itu namanya orang tua. Jadi harus dibedain anak itu bukan miniatur orang dewasa, sehingga harus dibedakan. Ada sesuatu yang harus diperhatikan pada kasus-kasus saluran pencernaan, saluran napas ini, penyakitnya sama, tetapi memiliki klinis yang berbeda antara anak dengan dewasa. Gejalanya sama, tetapi diagnosisnya berbeda antara anak dan dewasa. Penyebabnya sama, tetapi mengakibatkan hal yang berbeda pada anak dan dewasa. Contohnya virus ya. Kalau infeksi virus pada dewasa mungkin hanya orang dewasa mungkin hanya menderita influenza, ya, common cold gitu. Tetapi pada anak-anak bisa mengancam jiwanya, namanya bronkiolitis, itu virus. Gejalanya sama-sama batuk. Nah, anak batuk, orang dewasa juga batuk. Pada orang dewasa batuk yang kronis, itu cenderung infeksi, mungkin ke arah TB. Tetapi kalau anak-anak batuk, cenderung marah,
predominannya atau yang seringnya adalah bukan TB, tetapi mungkin asma, seperti itu. Atau penyakitnya, ya seperti tadi dibilang, penyakitnya sama-sama TB, tapi anak mungkin gejalanya bukan batuk, tetapi yang dewasa adalah batuk, begitu. Kalau gejalanya sama-sama anak batuk, ya orang dewasa batuk, penyakitnya berbeda, seperti itu. Jadi harus dibedakan betul. Oh ini kalau anak, kalau orang dewasa batuknya lama, mungkin ke arah infeksi. Kalau anak-anak sama, tidak seperti itu. Jadi harus dibedakan itu. Atau alergi tadi ya dok ya? Ya betul. Alergi, Ya, kontak ya. dengan alergen Ya, yang beragam ya. lah kalau dibahas tuh ya. Ya. Oke, ini mungkin kita masuk ke materi atau masuk ke pertanyaan dari ini dulu ya, arsip atau email dulu ya. Ya. Baiklah, bagi pemirsa yang ingin bertanya, silakan kirim saja pertanyaan Anda ke email kami di drkuelsinta@yahoo.co.id dengan format lengkap, nama, usia pasien yang ditanyakan, serta tempat tinggal atau asal kotanya, seperti yang ada di bawah ini. Baiklah, ini ada 2 pertanyaan dokter, dan aku baca sekilas tadi pertanyaannya ini relate dengan yang dokter sampaikan di segmen awal. Nah, ini pertanyaan pertama dari Mbak Septi dari Jakarta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak saya umur 60 tahun, sudah merokok sejak zaman sekolah. Wow. Sampai sekarang merokoknya belum berhenti total. Keluhan yang ingin saya tanyakan, beliau sering batuk-batuk kering. Ya. Dokter, dan Bapak juga ada hipertensi. Bapak pernah periksa ronsen paru dan hasilnya tidak ada masalah nih. Tapi batuk-batuknya tidak kunjung hilang sampai sekarang. Jadi nggak hilang-hilang lah ya. Apakah batuk kroniknya ini lebih karena nggak cocok dengan obat hipertensinya? Terima kasih. Bagaimana dokter? Apakah ini ada kaitannya dengan kebiasaan merokoknya dari zaman remaja dan belum berhenti sampai sekarang, atau lebih karena nggak cocok dengan obat hipertensinya? Karena sudah ronsen paru hasilnya nggak ada masalah sih. Iya. Ya, seperti saya jelaskan di segmen awal bahwa batuk kronis itu harus kita telusuri. Yang paling mudah kita lakukan adalah pemeriksaan foto ronsen torak dada. Ya, kalau itu normal, kita tanyakan kepada pasien, apakah pasien ini perokok? Ya. Kalau dia perokok, mungkin saja batuk kronis ini karena dari rokoknya. Ya. Kalau pasien itu tidak merokok, kita tanyakan lagi, apakah pasien kita ini menderita hipertensi? Ya. Kalau iya, jenis obat apa yang diminum? Karena ada salah satu obat antihipertensi yang sering menimbulkan batuk yang kronis, yang namanya golongan ACE inhibitor ya. Nama obatnya ada pril-prilnya gitu, ada captopril, metopril dan lain sebagainya. Mungkin itu harus dipisahkan dulu. Kalau pasien tadi perokok, ya mungkin bisa dari perokoknya atau mungkin dari obat-obat antihipertensinya. Jadi jenis obat antihipertensi apa yang diminum oleh beliau ini, itu harus dicari. Ya mungkin dari 2 hal itu, hipertensi, antihipertensinya, atau dari merokoknya. Oke. Ya. Kalau misalnya sudah ganti obat antihipertensinya, terus masih ada batuk keringnya, berarti kemungkinan yang lebih merokoknya harus dihentikan begitu ya. Oke, karena usia sudah 60 tahun ya. Baiklah. Dokter, dilanjutkan kembali pertanyaan selanjutnya dari Ana dari Bekasi, usia 27 tahun. Pertanyaan selanjutnya seperti ini, dokter, saya punya permasalahan penyakit asam lambung nih sejak lama, dan saya juga sering batuk kalau asam lambungnya ini sedang naik. Kalau kambuh-kambuhan batuk saya merasa sesak atau nyeri yang nyelekit di dada. Apakah itu tandanya paru saya juga terkena dampaknya, dokter? Usia saya 27 tahun, kata dokter kemungkinan saya ada GERD. Mohon penjelasan mengenai kaitannya atau dampaknya ke paru. Terima kasih. Kaitan antara GERD ya. Kemungkinan baru dikatakan kemungkinan, tapi memang sudah ada masalah asam lambung sejak lama. Usia masih muda 27 tahun. Bagaimana kaitannya keluhan tersebut ke paru ya, Dok ya? Bagaimana, dokter? Ya, di awal saya sudah jelaskan juga tadi bahwa terjadinya batuk itu perlu refleks batuk namanya ya. Refleks batuk itu ada yang merangsang, stimuli yang merangsang, reseptornya, tempat rangsangnya itu ada di saluran napas dari atas sampai bawah. Di samping itu ada juga di tempat selain di saluran napas, ada juga di lambung, di jantung dan di telinga. Nah, khusus untuk yang di lambung, ini kalau ada rangsang stimuli di situ, di esofagus di situ,
asam lambung yang meningkat, itu juga menimbulkan batuk. Batuk yang sifatnya mungkin batuk kering, ya karena parunya normal. Kemudian ada gejala tambahan seperti terbakar ya di hulu hati, namanya seperti nyelekit tadi ya, heartburn gitu ya. Nah itu yang kita tangani. Jadi diberikan obat-obat untuk supaya tidak meningkatkan sekresi asam lambungnya. Ya itu obat utamanya, bukan obat batuknya. Nah pemberian obat batuk juga saya tekankan di sini itu harus hati-hati. Tidak semua obat batuk yang di luar jual bebas itu kadang bisa berpengaruh terhadap apa sih mengaburkan gejalanya, penyebabnya. Karena sifat batuk kan ada dua, ada yang batuk basah, yang ada riaknya, ada yang batuk kering. Nah, batuk basah ini jangan sekali-sekali atau kita sangat menghindari menggunakan obat batuk yang bersifat menekan batuk. Justru harus dia dibatukkan begitu. Nah, kasus yang tadi yang GERD itu adalah gastroesophagus reflux ya. Jadi suatu reflux ya, asam lambungnya masuk ke dalam esopagusnya ke atas sehingga menimbulkan nyeri dan batuk. Nah, asam lambungnya ini yang kita tekan, yang harus diatasi seperti itu. Oke, jadi lebih diatasi yang naiknya asam lambungnya ke kerongkongannya ya dok. Ya itu dulu nih di akar utamanya ini yang di treatment, dan mudah-mudahan nanti batuknya jadi mereda gitu ya dok, ya nggak kambuh-kambuhan tadi ya. Baiklah dokter, kita istirahat dulu sejenak, nanti dilanjutkan di segmen terakhir ya dok ya, sekaligus closing statement dari Dokter Wayan ya. Baiklah pemirsa, jangan kemana-mana, tetaplah bersama kami akan kembali sesaat lagi.